Mayong adlaw sa inyong tanan. Ako si Bord. Ako si Nalibog. Si B-Boy. Si B-Boy, musta ka? Dugay na. Oo, dugay na gani. Okay man kami di. Kamuya, kumusta? Mayo man kami diri. Mayo guwapa si Mrs. kag pangit ako pero ayos lang na. Law ay man, okay na lang. Kompleto kamo kay siya. Guwapa. Ikaw law ay kompleto kamo nga duwa. Do yin and yang, no? Anong balita sa imo? Wala may balita meg. Ay mayara gali. Ay mayara. May ginihimo akong mga kanta nga gina-upload ko sa Spotify, mga amo na. Ay mayo. Do nabatian ko ang mga kanta sa inyo na tanan ka maayo gid ang tingog ni B-Boy. Kay auto-tune. Auto-tune ginagamit ko para magnamit tingog. Amo gali. Anong balita mo da, Meg? Do wala lang, balita lang is may barangos akong haba-haba. Siguro mayara man nga maglantaw sini nga hindi nila mag-recognize ako, no? Kay do si hindi nila makilala kay haba ang buhok, haba daw si Jesus. Si Jesus. aspiring ng followers. Oo. Pero wala man diri. Ay, mayara gali ang misis ko natapos siya ang iyang exam or ang iyang eskwela gali para maging nurse. So, subong naka-graduate na siya. Naka-graduate siya gali. Yay! Gani, no? Diga pangita siya subong sang trabaho. Gusto niya ang mga lapsag, so tani magkaara siya sang trabaho sa nursing or sa delivery. Wait, gusto niya nga magbata. Kamuya gusto niya nga gusto niya ang mga bata, pero gusto niya guro mag-obra sa mga bata, amo na. Hindi siya busong subong, imo saway. May dako nga balita, gali ah. hindi siya busong. Kung busong siya, mabalan mo. Balita ko. Imo isawa, how? Busong na siya? Wala. Ay, wala pa. Wala. Kay pertigid kami kapigado mo. Ay, amo man sa akon mo. Kami kaya sa gastos ang bata. Ang bata. Ano lang, next year lang eh. Oo, dason tuig. Dason nga century, guro, Meg. Dason, grabe ba? Pwerte, dason century. Kamusta ang imong Ilonggo? Law ay gid. Law kano gid, no? Ang tono ko. Hindi nami ang tono mo, yeah. Ay, hindi man. Nami ang tono, pero ang vocabulary ko bala, to naliptan ko tanan. For example, mga pila na gani ka tuig, kita nagpauli. Ako, napuli ko 2016, so mga 4 years na. Dugay na. Ikaw, Mig? 2015, March. Ay, so mga may 5 na katuig. 5 katuig. Gusto ko tani magbasita ang Philippines next year. Kay balaan mo, may migo ko da, nagbata siya. Humble niya nga ako ang maninoy. Gusto ko magbasita ang goddaughter ko. So, excited ko nga maninoy ko. Bakod ba? Gani. Maninoy ka. Next year, guro, kay matapos ko ang eskwela, graduate ko api Disyembre. Ano ganiliwat major mo, Meg? Nalipat ko? Business management, kay gusto ko maging gusto ko magkaara sang pera or wawart. Wawart nga ginatawag. Gusto ko maging manggaanong umango. Nga gusto mo maging manggaranon? Anong backload mo?
Anong himuon mo? Ano bi, kung manggaranong ko, ma-host ko damo nga party, nga tanan ng friends sa Philippines, pwede sila magkatto. Amo na. Bayaran mo ang plate nila pagkadto di. Or pwede man dito sa Philippines kay mas suggest sa Philippines mo, di ba? Oo, tuod gid na. It's more fun in the Philippines ko, no? Oo, check to na. Ano, di ba music ka, major mo? Oo. Kahit hindi ko sa kwarto. Gusto ko maging pigado. Ikaw gusto mo maging manggaranon. Ako gusto ko maging pigado. Mapaambit ko ang kwarto ko. Kalaw eyes ang Ilonggo ko. Mapaambit ko ang kwarta ko para sa imo para maimbatarhan ka man sa party ko sa mga sinadya. Nan. Law, palagpad ka ng Ilonggo naton. Para basta nagatinguha patang magpanumdum sang ginpangabudlayan naton nga lengguwahe, no? Oo. Ang nabudlayan abi para sa akon is diri sa Amerika or diri sa amon nga balay, though due tayo mga Pilipino, diba, sa palibot. So, due tayo gid man ang mga Ilonggo. So, wala ko person nga pwede ko mag-istorya sa ila, pwede ko mag-practice. Ako lang ang istorya lang mga Pinoy, no? Oo, gani. Tapos, kung mag-istorya ko sa imo, kano ka. So, kasi sala ang akong paghambal. Kabalo ka man maging humble sa Ilonggo, pero daw, hindi parehas. Hindi parehas sa Pilipino. Amo gid, nabudlayan ko madumdum kag maghambal sang ko, budlay gid. Oo. Ang sang bag-o pa lang ako nga misyonero sa Bacolod, ang first companion ko, gin-challenge niya ko nga sa bilog nga kabuhi pag magpangamuyo nako Ilonggo gid dapat ang paghambal. Nagatry ko gyapon nga kapag nagapangamuyo ako Ilonggo gid yang ginagamit. Pero tigid kadugay ang pangamuyo ko kay ginapanumdum ko ang mga tinaga. Gani. Grabe naman. Is para sa imo, Ming, ano ang pinaka-nahitlaw mo nga pagkaon sa Philippines? Addict ako sa adobong manok. Adobo. Nami ang adobo. Ano, manok ka Express o calamari? Ano imo nanamian nga meats bala? Manok. Kag baboy. Isda, kung kisa lang, pero hindi masyado. Nanamian ka sa isda, bala? Namian ko yun ko uga. Oh, nami ang uga. Pero ang iba niya, ang tinola, hindi ko. Hindi ka? Gali. Ang uga, nami ang uga. Namit. Daw popcorn. Daw popcorn, oo. Kita mo asin mo. Oo, gani. Ako nahitlaw ko sa sinigang. Sang ligan nga bulan, nagluto ako sinigang para sa misis ko. Kay gusto ko nga magkaara siya sang Filipino nga culture bala. Nanamian siya. Humble this is the best food in the world. Kono. Wow. Ang aton ginapabugal. Sinigang. Ayos. Ako hindi ko kabalo magluto sang sinigang. Adobo lang kabalo ko. P-boy, hindi ka kabalo magluto. Hindi, sagad ako magluto sang cereal. Organic cereal. Ramen noodles. Kung pwede butang sa microwave, sagad gid ko magluto. Sagad ka sa microwave. Dumdaman ko kani sang roommates ta, sang kabalay ta.
protein powder ang kuunon mo. Mga supplement pala para mag-workout. Kaya ang roommate naton, si Adam, siya, tungod sa obra niya, may ginabaton siya nga libre nga protein powder. Gani. Gani, amo lang na ang akong ginakaon. Tapos ako naman, puro pizza. Adlaw isa ka pizza. May ara pa ko Kodak sa ngaton tower sang pizza. Gani. Dapat ma-include ta sang picture sang tower naton para ning pangitaon ko, pero wala ko kabalo kung paano ipagwa sa screen. Ayos na lang, karon na lang base sa end show ang tower sang pizza. Grabe. Sinadya. Saan ka magbalik sa Pilipinas? Saan gusto mo? Gusto ko magbalik galing kabudlay sang Leyte. Gani. Nagasupot-supot lang kami, pero siguro pagtapos na kami sa eskwela, pag nakagraduate na kami nga duwa. Daw amo man ang feeling ko pag-graduate. Kay more time, wala. Kaya ang eskwela, buti-bulay gid. As in, bilog sa adlaw, pero study. Ang siguro ang rason niya wala tagahimo sa mga video. Kay responsible na kita nga adult. Okay? Hindi man gid. Jutay, medyo lang. may jutay nga responsibilidad sa aton kaburi. Ang aton nga mga asawa, sila ang responsible. Sila kaya dungol. Pasaway kita. Mga bugoy tabi-boy. Sad siya ni, dapat ma-hosta sang radio station, no? Para sa Bomba Radio. Dapat lang, no? Tani ang ato ni istorya sa sa radio show kun mayara. Dimdaman mo sa Papa Radio na basyan sa sino galing na? Si Papa Gio. Papa Gio. Dimdaman mo sang B81 Radio. B81 Radio. Nagbasa siya sang isa ka letter halin sa imo girls, imo nubyo. Wala, nubya. Diba? Si Sinigang. Sang bachelor pa kita. Okay. Sadyan. Pero kaladlawan na sa siguro ma-hosta sang radyo about kung paano maging tungol. Kay amo lang kabataan. Ano ba ang mga tikang para maging tungol? Isa sa tanan. Hindi ka mag-ahit. Hindi ka magraso. Ikadua. Bukod sa lingon, hindi ako dungol. Hindi ka dungol. Pero may iban pa nga tikang. So, hindi ka completely dungol, pero may arap pa nga pwede. Nagatinguha ako nga magtubo sa burangos. Pero kulang akong testosterone, guro. Hindi man. Ano ang ikadua para maging dungol? Hindi, sa sunod na lang magpa-ambit. Kay kung magpa-ambit tatanang ng mga tikang, ano ang purpose, ano ang pulos sa atong radio station? Next time on Ilonggo Boys Radio. Ano maging dungol? 5 steps para mag-succeed. Ayun ba? Sige, magkaon kami ni Mrs. Wala pa ko muna kapanyapon. Gani. Date night namon, abi. Kay date night kali. Oo. Sige, ikamusta mo lang ko kay Mrs. mo. Sige, Oo. Ikaw man sa imo Mrs. Hitlaw kami sa inyo, Hitlaw man kami sa Philippines sa tanan nga magplantaw sini. Hitlaw gid kami. Oo. Palangga namon kamo tanan nga mga
guwapo kag guwapang Pilipino nayara sa Pilipinas. Sa Pilipinas, nagtatanan nga kalibutan. Bisan sa dain nga pungsod nga ara kamo, palangga namon kamo. Ayos. Sige, halong kamo. Halong Meg.